Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина та пирӗн паянхи хӑна. Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Владимир Васильев. Владимир Александрович, мӗнле пурӑнатӑр-ха? Ҫак кунсенчен те пирӗн Алексей Кокель ӳнерҫӗнӗн те 135 ҫул ҫитет. Питӗ паллӑ кун те пӗрӗнте ӑна эсир мӗнлерех уявласшӑн? Регина, эпӗ чӑнах та каласа хӑварасшӑн тепӗр япалана. Вӑл ӳнерҫӗ кӑна мар, паллӑ ӳнерҫӗ кӑна мар, паллӑ вӗрентӳҫӗ, педагог, питӗ талантлӑ педагог пулнӑ унӑн. Украинӑра 60 ҫулччен вӗреннӗ художниксен ҫурри унӑн вӗренекенсем пулать. Тата вӑл паллӑ обществӑллӑ ӗҫчен те. Вӑл Украина культурине аталантарас тӗлӗшпе питӗ нумай вӑй хунӑ. Пирӗншӗн кӑна мар паян паллӑ кун. Мӗншӗн тесен 135 ҫул эпир шутлатпӑр Кокелӗн кӑна пулсан та вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн культурине, чӑваш халӑхӗн ӑс-хакӑлне ҫӗршыв умӗнче тепӗр хут кӑтартни пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн кашнинчех ӗнтӗ Кокель вулавӗсем иртеҫҫӗ. Кӑҫал ун пек мероприяти пур-и пирӗн? Чӑнах та, эпир кашни ҫулах Кокель вулавсене ирттеретпӗр. Вӗсем пӗтӗм тӗнче шайӗнче международном формате тетпӗр, ирттеретпӗр. Вот кӑҫал та вӑл 13 мартӑн 13-мӗшӗнче пулать. Ӑна каласа хӑвармалла, пирӗн Украинӑпа хальхи самантра кӑткӑс самант пулса тӑрать пулсан та, вӑхӑт, кӑткӑс вӑхӑт пулать пулсан та, ҫапах та пирӗн ҫак вулава Украина ученӑйсем те хутшӑнаҫҫӗ, Украина ӑсчахӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем уже вӗсен хӑйсен доклачӗсене ярса панӑ. Паллах, вӗсем килейместпӗр терӗҫ, ҫулла пленэра килетпӗр терӗҫ унти художниксем. Ҫавӑнпа та ҫакӑ мӗнре вулавра пирӗн те, паллах, Раҫҫейри паллӑ ӑсчахсем Кураков Лев Пантелеймонович академик хутшӑнать. Тата Ревель Федорович Федоров вӑл Раҫҫей академи художество академикӗ тата Раҫҫей халӑх художникӗ пулса тӑрать. Унсӑр пуҫне паллӑ ҫынсем пур-ха. Ял халӑхӗ те ҫакна питӗ кӗтет пулмалла. Ой, эсир питӗ тӗрӗс палӑртса хӑвартӑр. Пирӗн унта детсадран пуҫласа хатӗрленеҫҫӗ ҫав, ҫав вулава, ҫав куна ирттерме. Мӗншӗн тесен эпир шутлатпӑр, ҫак вулав вӑл университет хӗсӗк аудиторийӗнче кӑна пулмалла мар, вӑл пулмалла анлӑ чӑваш ҫӗрӗнче пулмалла. Мӗншӗн эпир пуласлӑх, пирӗн пуласлӑх ҫамрӑк ӑрура, ҫав ҫамрӑк ӑрура эпир хамӑр несӗллӗхпе, хамӑр пуян культурӑна кӑтартатпӑр пулсан, вӗсем те ҫав чӑваш культури ҫинче, авалхи халӑхӑн культури ҫинче аталанччӑр тесен эпир вара чӑн-чӑн чӑвашсене чӑнах та пуласса шанатпӑр. Эпир яланах калатпӑр ӗнтӗ, Алексей Афанасьевич Кокель питӗ чаплӑ, паллӑ ҫын тетпӗр ӗнтӗ. Анчах та хальхи вӑхӑтра вот пӑхас пулсан вӑл кам-ха вӑл? Регина, эсир мана пӗр ыйтӑва аса илтертӗр. Мана пӗр паллӑ ученый, тӗнчипе те паллӑ ученӑйсен, вӑл мана пӗрле ларатпӑр та каларӗ. Эс, тет, мана кала-ха, тет, кам вӑл, тет, Кокель, тет, маршал-и, тет, или сержант, тет, эп калатӑп. Ну, ӳнер искусствинче ун пек маршал е сержант ҫук, тет, эс мана ҫук, тет, мар, эс мана кала, тет, вӑл Рафаэль-и, кам вӑл, тет. Эпӗ каларӑм, да, Рафаэльпе те танлаштарма пулать. Мӗншӗн ӑна ҫӑлма килсен, Питӗр студенчӗсем ҫӑлма килсен, ӑна унӑн ӳкерчӗкне курсан ӑна тӳрех каланӑ, Алеша, ты же Рафаэль. Вӑл чӑнах та питӗ пултаруллӑ ӳнерҫӗ. Вӑл график та. Каласа хӑварма пулать, Алексей Афанасьевич Кокель картинисене курсан, вӗсем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранаҫҫӗ. Унта тӗнче ӳнер искусствин тӗрлӗ енӗсене курма пулать. Реализм тетпӗр, импрессионизм та курма пулать унта, авангард та енне куртма пулать. Ҫавӑнпа та калас пулать, эпир тӗрӗссипе каласан, кам вӑл Кокель, хальлӗхе пӗлместпӗр те. Эпир ӑна хаклама та пӗлместпӗр хӑш-пӗрисем. Мӗншӗн тесен Кокель, шутласа пӑхӑр-ха, вӑл пирӗн халӑха 1913 ҫулта 20-мӗш ӗмӗр пуҫланнӑ чухне пӗтӗм тӗнчери курава хутшӑнса чӑваш пӗтӗм тӗнчене чӑваш халӑхӗ пуррине кӑтартнӑ вӗт ял хӑйӗн ӑсталӑхӗпе. Унӑн картини «Чайна» ятлӑ картина ҫав куравра курса пӗтӗм тӗнчипе ӑна. чӑваш халӑхӗ пуррине кӑтартнӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫак Алексей Кокелӗн ӗҫӗсем чӑн-чӑннисем миҫе? Эсир вӗсене шутламан-и? Пирӗн телее пула 1980 ҫулта пирӗн республика влаҫӗ, парти тытӑмӗнче, совет тытӑмӗнчи влаҫӗ тен вӗсем маларах курнӑ. 1980 ҫулта вӗсем Харьков ӳнер музейӗнчен Кокелӗн пӗтӗм ӗҫӗсене куҫарса килме май тупнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ Кокелӗн чи пысӑк пайӗ 247 Кокелӗн ӗҫӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранать. Сӑмах май каласа хӑварас пулсан, мартӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче ҫав ӳнер музейӗнче Кокелӗн ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Турханта унӑн тӑван тӑрӑхӗнчен те музей тӑвас шухӑш та пур тенӗччӗ. Вӑл енӗпе мӗнлерех ӗҫсем сирӗн? Каласа хӑварас пулать, унта пур музей. Вӑл Иван, унӑн пиччӗшӗ Иван пурӑннӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. Питӗ типтерлӗ, питӗ лайӑх, ӑнӑҫлӑ музей. Унта питӗ пуян коллекцисем, экспонатсем питӗ пуян. Вӗсем питӗ пуян. Анчах та эпир шутлатпӑр, Кокелӗн тепӗр музей комплексне тӑвасшӑн. Ҫавӑн пек шухӑш пур, ҫав енӗпе эпир халь ӗҫлетпӗр. Унта Кокель палӑкне те лартас тесе шутлатпӑр. А хальлӗхе паянлӑха каласа хӑварас пулсан, Турхан ялӗнче Кокель музейӗ пур, Кокель урамӗ пур. Сӑмах май каласан, Шупашкар хулинче те Кокель ятлӑ урам, пӗчӗкҫӗ урам пур. Вӑл Алькеш поселокӗнче питӗ хитре тӑпӑл-тӑпӑл урам. Регина, ман ҫакна каласа хӑварас килет. Вот хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, Кокель теҫҫӗ вӑл чӑваш ӳнерҫи мар теҫҫӗ. Кокель теҫҫӗ вӑл чӑваш профессиллӗ ӳнер искусствине йӗркелекенӗ мар теҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑл теҫ чӑвашра пурӑнман вӗт-ха. Ну, каҫарччӑр мана куракансем, кӑҫал пирӗн эпир чӑваш халӑхӗшӗн, Раҫҫей халӑхӗшӗн питӗ пысӑк паллӑ вӑл Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑ юбилей ҫул, 125 ҫул тултарать. Анчах та вӗт-ха ун пек, ҫак ун пек шутласан, Кокель кунта пурӑнман тесен эпир вӗт-ха Константин Васильевич Иванов та мӗнле вӑл чӑваш классикӗ, чӑваш поэзийӗн никӗслекен теме пултаратпӑр-ха вӑл тӗлӗнсе каймалла вӑл, эп сӑмах та тупаймастӑп. Но ведь ҫавна шута илмелле. Алексей Афанасьевич кунта ҫуралнӑ. Алексей Афанасьевич кунта ҫирӗммӗш, 1920 ҫулччен пурӑннӑ. Алексей Афанасьевич Кокель кунта 35 ҫулта пулнӑ. Алексей Афанасьевич кунта Чӑваш ҫӗршывне ӗмӗрӗпех килме ӗмӗтленнӗ, анчах килеймен. Мӗншӗн тесен тата каласа хӑвармалла, Кокелӗн чылай картинисем чӑваш темипе ҫыхӑннӑ. Унӑн пысӑк ярӑм чӑваш картинисен ямӗ чӑваш сюиты ятлӑ. И эпӗ ҫавна каласшӑн. Мӗншӗн-ха калаҫҫӗ чӑваш Алексей Афанасьевич Кокель чӑваш художникӗ мар тесе, чӑваш ӳнер искусствине никӗслекенӗ мар тесе. Эпӗ шутласа ҫӳреп те ҫавӑн пек тупсӑм патне пытӑм. Алексей Афанасьевич Кокелӗн икӗ аслӑ пиччӗшӗ Иван тата кӗҫӗн пиччӗшӗ Григорий пулнӑ. Григорий каярахпа вӑл чӑвашсен пӗрремӗш епископӗ Герман. 1935 ҫулта чӑваш правительстви ӑна кунта чӗнсе илесшӗн пулнӑ. Алексей Афанасьевич Кокеля. Анчах та хурай ҫӑхав ҫырса ярать те Алексей Афанасьевич Кокель 35 ҫулта кунтан тухса каять те кунта таврӑнаймасть тек. А ҫав вӑхӑта 35 ҫул тӗлне унӑн шӑллӗ епископ Герман ларнӑ, тӗрмере ларнӑ. Кайран, кайран лартаҫҫӗ аслӑ пиччӗшне Ивана та. 37 ҫулта иккӗш, вӗсене иккӗшне те халӑх тӑшманӗ тесе персе пӑрахаҫҫӗ. Вара Алексей Афанасьевич чӑвашран тухса каять пулсан та, анчах вӑл Украинӑра, инҫет Украинӑра пурӑнать пулсан та, анчах ун ҫинче хура мӗлке, халӑх тӑшманӗсен мӗлки яланах пулнӑ. И ҫавӑнпа та шутласа пӑхӑр-ха, Чӑваш Республикине мӗнле чӗнсе илен-ха халӑх тӑшманӗн пиччӗшне? А мӗнле-ха халӑх тӑшманӗн пиччӗшӗ чӑваш профессиллӗ ӳнер искусствине йӗркелекенӗ пулать? Ун пек вӗт-ха каласан пирӗн вара кама халӑх тӑшманӗсем йӗркелесе янӑ-и? Владимир Александрович, тавтапуҫ ӗнтӗ сире эсир пирӗн пек тӗплӗ ун биографийӗнче пулнӑ япаласем ҫинчен каласа паратӑр ӗнтӗ, кӑна эпир нихҫан та пӗлес ҫук. Эсир ӗнтӗ шӑпах ҫав енӗпе ӗҫлетӗр. Питӗ пысӑк ӗҫ туса пыратӑр ӗнтӗ эсир. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепри тӗл пуличчен. Тав.